Nur, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Nur d win, d argaz bu tidet, d argaz n tissas. D win i nemzukrar, nekk yid-s acḥal, zemreɣ ad d-iniɣ 4 iseggasen deg uselmed n tmaziɣt dagi deg uɣerbaz At Racid. Nur d win ayen yebɣu yini-t-id bnadem fell-as, drus. Imi lǧib-is d lǧib n medden irkelli. D win ttɣaḍen-t yemdanen. Ma ad d-ini walbeɛḍ, ad d-ini, iɣaḍ-iyi Nur, nekkini ur wufqeɣ ara ṛṛay-agi. Ma ad d-ini walbeɛḍ, Nur meskin, akka ass-agi mi yemmut, d ṛṛay neɣ d awal ur wufqeɣ ara. Ayɣer? Anwa i yettɣaḍen? Anwa argaz i yettɣaḍen? I yettɣaḍen d argaz ur nesɛi, d argaz ur d-neǧǧi. Wamag Nur yeǧǧa-d, yesɛa deg wallaɣ-is. Nur ur yelli ara d meskin. Nur iruḥ-aɣ akken ma nella. Ur d as-iruḥ ara kan i twacult-is n At Ɛmara neɣ n Kuku. Ur d as-iruḥ ara kan i twacult n tiliẓri n tmaziɣt. Ur d as-iruḥ ara kan i twacult n tiddukla iselmaden n tmaziɣt, ama n Tizi Uzzu, ama d iselmaden n tmaziɣt n tmurt s umata. Nur d win iruḥen i tmurt n Lezzayer s umata, neɣ nekk ad ruḥeɣ s lbeɛd. Nur iruḥ i Tmazɣa akken ma tella. Taṣebḥit n wass-agi nusa-d ar taddart-agi n Kuku bac ad nwajeh yiwen urgaz lɛali, yiwen urgaz ixeddmen ɣef teqbaylit, ijreḥ ulawen-nneɣ. Nettmenni ṣṣber ameqqran i yimawlan-is, i taddart-is, u tamaziɣt iruḥ yiwen deg warraw-is. Nur Amerzgi-s yeṭṭef yakan nnuba. Ar ɣur-i, rrwaḥ n Nur am akken d Dda Lmulud Amecṭuḥ i iruḥen. Yewwi-d s lexbar si zik belli tamusni ur tettruḥ ara d lewrata. Tettruḥu d aleqqem d uselqem, u Nur iselqem-itt, ileqqem-itt. Wass-agi twalaḍ tamurt n Leqbayel merra ggugi-d ɣer dagi, ɣer Kuku, i wakken s-terr azal akken yella. Tella temlilit s ttlata d wass lexmis-agi d-iteddun ɣef tsuqilt di Tizi Uzzu, ihegga-tt-id RCH. Wahan tura refden awal belli ad tili ddaw leɛnaya n Nur. Ad d-iniɣ ɣef Nur tamezwarut, d ameddakel. Yessnen d ameddakel umennuɣ. D yiwen ad aɣ-d-iǧǧen ilem, ilem d ameqqran. Ama i yimeddukal-is, ama i uxxam-is, ama i umennuɣ-nneɣ, ama i tira n tmaziɣt. Axaṭer d yiwen iqedcen aṭas, aṭas ɣef tmaziɣt. Nessaram abrid ad ikemmel. Nessaram ad ilin wigad ay irefden asafu n tmaziɣt n wayen d-iǧǧa, axaṭer d yiwen ixedmen aṭas seg wul-is, ixdem bla awal, bla acetki. U d yiwen, am akka i k-d-nniɣ, aɣ-ixaṣṣen aṭas, aṭas. Nessaram Nur d tafat, tafat-is ur txetti ara. U nessaram abrid d-iǧǧa ad issiweḍ. Ad hedreɣ i Nur, imeddukal-is, imeddukal-is ɛzizen, ɛzizen. Dayem. Leɛqel kan a Ḥamid.